فموضوعنا معكم في هذا اللقاء المبارك إن شاء الله يحمل عنوانا لمحة في القراءات وتوجيهاتها. لمحة عن علم القراءات وتوجيهاتها. Ralla tagar beni munna na banginga hutu sinyak Alquran gamba ayem sakuwe ma daba ti bammi ya unna nongu ramba ya unna bena ramba. Ipamu yidun kanga ya yidun tekka. Muso na tibere beni nabiyam ni nga hiyeni, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ihi ya suman tu yidi yam, yam sakuma ya len ni nga ken zams Alquran bangna ri tunguli. Wanda lo wor kore di kota kuso na tibere ko nabiyam kanga. Ɲela sahaba se, sahaba se ni si zek dina, lam zek Alqur'ana, ngwil gi tonu da hal wa ba ka ton me. Randa soso ani nga ton na soso ni taba mosawa. Gombe zura wa wala ki yela لمحة عن علم القراءات وتوجيهاتها. Hiya wa ɲogo soxo, hiyi Alqur'ana, kobo to tore bangare la amana handa piyela. Lalla yamsa kise, goma zura do fa ya hantar tokkoro ni Alqur'ana. Wala séminaire menga yure hantare tokkoro ni Alqur'ana, yamsa kise nemeti القرآن الكريم تاريخا وتفسيرا وتدبرا. Fa lati tiya hawatni Alqur'an. Ti sotxa idna yelameti Qur'ana wa ko bo to tore hin karamne. Ralla kani hinda lo kani hin pakawse mos mos abada yanda se kelaga. Idma biga docteur Maani hinda gom nasikh wal mansukh. Qur'ana yikki la Qur'an ni yikki Qur'ana yikka. Bari Qur'ana be sigi, ona sikkala men ko nabiya. Tane be sikki Qur'ana to yikki di wa gom kanga, ma budo kanga, be aya ni nga berenga, aya to wa yik aya kanga, ti bonda ti nasikh, ti bonda ti yikka, wa yikka soba, ti mansukh. Rati ti woto, qira'ata me puwa, Qur'ana karanŋo ko moto tora me tarawa ngora nda gomda. Be Qur'ana hinsigi nda ko nabiyam karamda. Ti koy ga wa yiguna nenge nyik wa karan kanga alhale la taban ato. Lati ti nasikh wa mansukh, wal mansukh wa ake qira'ata me ko ba. Ti insan na gese qira'at lati ti boy. Na nanda ti bange qira'ati ya boy. Ya kila ti bange qira'ati ya boy, diyaru na ke en wuligi asinga tabure. Anyode ya boy ni ton. Dal qira'ata, abu kola ta'rifat na ba wusugo. La wakati yinga, idna to sa ta'rif na ba yigu wale, ti ya teso, nkella idna ku gesa, ma ku kela moyemba. Pipi ta'rifa Ibn Jazari yeleme, ti qira'atu ya ilmun بكيفية أداء كلمات القرآن الكريم واختلافها بعزو الناقلة. Tiya bangare, fo bange, ti Qur'ana kalimatu ramba, karanta wana wana. Ay, la teso wa nan tesa wana wana, mana wa nyaka da wana wana. La ya rella anna tuta nabiyama. Bon ti azw, ay sanad. Ran sanna gis ta'rif kanga, a winga qira'at hiya soba, ti qira'at rati yela, ti ya bangare, hinan zamsum bange, Qur'ana karam da model bogo. La model kanga hinan karama ya rella zibu ho, tikre ya bogo. Donc, sanna gisi, aywa, lebi ya woto, Imam Zarkashi me ko tarif to yene ti هي اختلاف ألفاظ الوحي. Qira'atu ya wahyu wa lafzu ran bahan yustaba. في كتبة الحروف. Huruf ran bahan ga burus duma. Nabiyam la yammi, aya ne de ya ummi, a pa karami. A pa karami, a pa karami, a pa mi gursu ko, a pa mi gursi karamo. A pa to gursi, san gursi ko ta karami, a pa karami. La ya wunna mun da ko yi woto. Naam. Donc, Qur'an san da sigi, a honda sahaba simi si mi gursu ko, i bambo wa ta karam ti bam gursu de. Rada gursu kan ŋa ɲostaba karanga, a Zarkashi yere meti neba nan ɲostaba Qur'an kan ŋa, gursu kan ŋa, karango, أو كيفيتها، ma alhalu, من تخفيف وتشديد. Kawa kenga da mebi, biya kawan, yor silam bi, wanda la qira'at. Ani zanna gese, wirgameti Nabi sallam ya ummi. Qur'ana san sigi, a gonda mi gursu wati wa ngulsi, ta karam gursi. La yafani ɲeme ni ya ni wahyu, ya ni wahyu, karam den ti gursi di. Nabi yam san karam ti wahyu gursi duba, ya wa Uthman bin Affan damba, Muaz damba, ya wa Sayyidina Ali damba, bamba fa ya ne ba hanga be, ngursi Nabi ya wahyu, Zaid bin Sabit damba, bamba fa ya ne ba hanga gursi wahyu ti san sigi. Ralla gursu ga masa, a model karanga to tore, hinda sikin ko Nabi yama, aya wusu ko. Ti buye da ti a korwata ya yoppoy. Ti bonda ti al ahrufu as-sab'a. Huruf ramba ya yoppoy. Bala buye da ti koy, Qur'an siga me, nan ko ne ba ti yol so. Yol so me, ya kila ti lom lom ni zilim ne ninga, ni lahaja ninga fo menga hammi. Idi sangan di ko biligele, san mikiti a biligele quoi. San mikiti Qur'an sigani silmiri. Silmi sini ya ko goma model le bi hiti wajibo sene. O kunni silmi da ni silmi ni nga yiti barani payi ngure. Silmi sini si goma yiti wa dori bamba ni yiti wa ton yela jibo wa payi ngure zangai. Yela mbe bamba yeto woto ti bamba payi nye woto. More be ya woto. Sammi kiti Qur'an da siga ni more. More be le mi, mosa me zilmi da payi ngure fasi ba kum da taba. Yela mbe be yuwe payi ngure. Zini nga fata wata yele ndata supim fana bange. Zini nga me yeti supi masa yibe ndata yele ta zini nga yeti ndata fugoxa. Na yeti fugoxa ya bayo. Yawni ya bumba yemule. Fugoxa ba na supi mo. Ayo. Donc woto be zisa buda ko ma faji la tunda me woto be. Ti hinna yini ti lo soga Qur'ana nan sigin ko nabiyama ti ya nabiyama ya ummo fa nabiyama ma. Ntu yini ya la arab nabiyama ma. Ntu bal wakat kanga ya bamba pe. Gomni sihi ya bamme zirimda. Aw Qur'ana sigida me ni bamba hiyet. Gumwa yure ni nga bamba. Tadebe input sigi ni bamba ra bamme hiyet. Donc ko exemple ni nga. Abu Hurairah radiyallahu anhu yere me, nye wa nabiyam ni Madina. Nabiyam sallam yere la gare na wenni sikin. Kili kili sikin koma. Edi ona jalis mutahayyir la adri ma sikin. Wa innama nahnu nusammiha al-mudya. Ati mamzi an yetu ko mam sikin, sikin ya suha. Mamzi mpami mam na mare. Bade ton pam. Hata wati so mi nyawa ma bang ya suha la ete. An ton bonda te mudiya, ton pa bonda sikine. La yawi ala arab ram. Non Qur'an mi nan siga wakat kanga, a siga wa model kanga. Sayyidina Umar huma Abdullah bin Mas'ud karamde, "Fatamatta'u hatta hin. Fatamatta'u hatta hin." Miti nkaramda ya hatta hin. Hatta hin. La nkaramda. La Ibn Mas'ud na karamda hatta hin. Bal ya bumun sigi, Nabi ya wakat Qur'an handa sigi duma, nyawo mi siga mi. Ti to nkarama hatta hin. Ti Ibn Mas'ud na ga do to nkaramde. Donc, kita meti, Wanda nasikh wal mansukh ton yela a zinda Qur'ana mi ko. Nabiyama sallallahu alaihi wasallam, yumde fa Jibril sigida Ramadana ko ay anenge, tibin ma ni mudarasa Qur'an, wala huwa Bukhari la Muslim ko. La yumninga nabiyama nan doga, nabiyama nyora nan doga yumninga, a na man ka yumninga, Jibril siga me ti ma ni mudarasa marratayn, nawda yi. Ti moy mba wuli giti, karamta ba woto nabiyama ni Jibril ma ndonga, ya Qur'ana qira'at model la fa la nan karam. Ni ta. Donc ti yawlum ni nga, Qur'ana ni nga wunna huta ti tabane ti be lunnu lunna ti al Qur'ana ma, nyela Jibril biliga, ti wanda la Qur'an. Hinkella handa siga ala hadama, ti sakkaden ti karanduma, wa fa yikam. Ti bonda ti koy al ardatul akhira. Ardatul akhira wa hum sigiwa, nabiyama tusa da ha sanga ngulgba. Ti wanda la han taban ti al Qur'an. Ti nye mosa, nye la qira'atu ramba ya piga. Moy mba han tigima, ata model si ya piga. Ti qira'a ye mbure fajili, tara rawi yigu ntabane. Karam bisa yigu, karam model totore, ti tabana me. Ti riwayata wa piga, mana kai. Ti qira'ata ya piga, la riwayata ya bisi. Tonnengen ka, idimi Hafse, idimi pinda tonnabi Warsi, tonnabi mi Qalun. Aha. Donc, Warsi la Qaluna, ya model gam, limama yemre, la model yemre karamba. Bamba yiba tana na gata ba, na bonda ti qira'a. Al-Bazzi wa Qumbul, bamba bi yiba sana na gata ba, ya qira'a yemre, mora yizul la Ibn Kathir. Ha Hisham wa Ibn Hisham wa Ibn Zakwan, bamba bi yiba ya karambisi, mora ya yure la Abdullah ibn Amir. Yampane, Hafs la Shu'ba, ya karambisa yigu, ti mora yure la Asim. Ineme. Nan le passé, Hamza, a kara karambi Khalaf la Khallad. Bamme, mora yure la Hamza. Qira'a wa ya, qira'a Hamza. Mora yure la woto. Kisai bime, tiye karambisa ya Abul Harith wa Ad-Duri. Ibn Yusra Abu Amr. Abu Amr tala karambisa yigu, ti bonti Ad-Duri wa Susi. Lebi ya woto, sannan ke Yaqub me, afwan, Abu Ja'far, nyeme tara karambisa yigu. Ibn Jammaz, Ibn Wardan, ti mora yure la, ana Abu Ja'far. Yaqub me ya qira'a, ti nyeme tara Rawh wa Ruwais. Khalaf me ya qira'a, ti nyeme tara Idris wa Ishaq. Donc, bambaramba, qira'a wa, laba yere tiya, bambala tabanen tiya Al-Qur'an. Himpa bamba, hinda sigi pinda, monda bamba ti, siyahi sigi, ti bonda ti ya qira'atu shadha. Ti qira'a ya shadh, ya wa kaman gai. Ya sida ya handa sigin ko nabiyama, la kaman gai. Tayib, a ɲoda ya boy, sa ya woto, a ɲoda ya boy. A ɲoda wakati ninga, a to yumbe la gomde. A to yumbe la gomde, zininga hanni ya labs, labs mbebe, ta qira'a shadha to yum wa ngwel gomda. Ya wasanna dik wa exemple, Qur'ana yeldi ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Qur'ana yelo. La fas'aw ila dhikrillah, sannan kengino la rabinga musa, as-sa'yu huwa al-isra'u fil mashi. Ya ɲaxabo la bonda ti as-sa'yu. Qur'ana yelo ti nu arzundare, sammi kiti landana bola me, bi ɲaxan kengu. Woto la, nun la rabin woto la famda. La qira'a shadha wa me yele, famdu ila dhikrillah. Badala min fas'aw, famdu ila dhikrillah. Ti ɲawa ya wele gade masa ko do, ti di bange, ti di sanda ti arzuma nan kene, patti le ti ndada kenda me, ya wusu koy, ale Qur'ana yele be fas'aw, ti ko ya ɲaxa bole. Amore, ya wa ya no, ay ko wumte ya fas'aw la. Ya wum pa woto yi. Ah, pa woto ya famdu. Donc, idi pama famdu wa ɲodo, zikangaka. Qur'ana yele be tubay, hafizu ala salawati was salati al wusta. Wa qumu lillahi qanitin. Himman gala woto, hum karam din tunna ya Qur'ana tabane la woto. La ɲawa handa siga wo me, ale bin sigani nenga to yasa. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، صلاة العصر. Na salatul asr be musala, a kabe, na ɲiɲe na tulsuma. Salatul wusta wa, ya ɲiɲe na tulsuma. Donc, kira saga wa men man yella. La, wa hi yela. Ani hi ma hamma na gadi yela fajili, o be ɲe sala. A kato indi kin karam, tiya Alqur'ana ko nabiyaman tabaniye. Ya handa ko nabiyaman nabi kala. Ya wa mona handa gombe, ti aya dambam bebe, ti aya to, aya taba yika. Mona takhassus la ɲenna. Wa wili ga menga, ti Qur'ana tara tafsir moy masanda. Wa tafsir mi nga ton tara kawa, Jalalayn wa. Ya ton da tafsir ton do mi ti ya tafsir gafala Jalalayn. Jalalayn yik aya ni sinyeti mansukh, mansukh ta ya mura yela. Aya ko bisi ya bismu. Asanta fa ayati, هذا منسوخ بآية السيف. هذا منسوخ بآية السيف. Hali waso de aya ni sinya suguri yela fa ayati ya منسوخ بآية السيف. Mani suguri. Daweta a ngel mani suguri kawa. Nya handa hal hal ti suga handa pasin ko tabiyama. Mosa suguri kabe. Sama mala ya kem. Est-ce que ya woto? Yamla na kela mara na yitala. Ti bayid ay bila wana bale. Nye bale tabane. Hinkella fa aywa. Fale ya mansukhi. La moy ma me ba ko dan ko ba yati pindaramba. Na wuru wusu ko yata meti mansukh la tulsuma ya takhsis. Tulsuma ya takhsis ya hongwela la kay ba nyes wato no fahdi ti nyes am moy. Nan la sanna li qira'atu zimma, ina mi kameti qira'atu sanda nyes, e gonda qira'atu shadda, hin tabana ma la hanso de yeti ya pigaw. Aywa, la imi meti Nabi sallam lo game ti Qur'ana menga nan katigin ziyende abi zi safa. Donc, Nabi Yama do wor kore, Qur'ana fa be me de, la kana be ziyende. Ba hon wa na ta be ziyenda, ya Sayyidina Abubakar wakati. Jibril kin ko nyen, ya binyu. Nyi wa do ko ko ya ko. Yella le bagan, gafa le bagan Umar ne ni. Umar be wa lo ga. Ali ka gafa mbaha, idi Ummul Mu'minin Hafsa ne ŋen, ti be Hafsa ne ŋen. Iya Hafsa guda. La qira'ata me ŋa hannan singi model ni ŋa singa tabure. Aywa, to yele me, ti qira'ata singa Qur'ana singi bo wakat. Ba mi ka me ja koy sa ta bo bebe, may mba nyo sa tawa, Qur'ana singa tabure. Ti be ti qira'ata sanda yele, ti qira'ata singa me hal Qur'ana singi bo wakat. Nabi ya ko wanda be Makka, ta nan pa ken Madina, qira'at mi siga wakat kan. Qur'ana nan sigi fa, a sigi dali qira'at mi simbe, a ko fa. Ti sanda yele, qira'at siga, singa me, singa, singa Madina. Ne ba wa wusu ko ke, la Arabu ga, la Arabu wusu ko ke, Islam ba ko ti, zilima pa yemura, qira'at singa sigi bo wakat kan. Ti sanda me yele, aywa, tonne pa beni yele, ti Qur'ana singa Makka, yeyen sigi bo, sanda hiye ti Madina la singa sigi bo, a tonne me ti Qur'ana siga zisa fa, ti a koy sa kan. Bale hiye ko ti a Makka bala singa sigi bo, sanda me ti no, a pa singa Makka, singa Madina, ti Bamba wa yele ti a, gomna tamo soba, a na ga yibu Qur'ana kira siga Makka, Qur'ana handa sigi de, a wala handa sigi Madina ne, Qur'ana handa sigi de wakat. Kiya gom kangame, moy mbugu sogo, ɲakan tusi. Ni sababu, idi mimi sura la mbambe be, ya Makka han sigi Makka, la qira'ata ke timbe a ko ba. Aha. Sanda siga Madina, ti qira'ata be a ko. Donc qira'ata la ti pa gumbu sigi Madina bale. Sanda ya sigi Madina bale, na mi ka be suru ni sigi Makka wa, qira'ata kara singa ko ye. La mo de ba ye pa yelo to. Donc, qira'ata singa, hal nabiya be wakatu, na Makka wakatu ni ŋa, aywa. Ti wata Madina. Aywa, sayo to, qira'ata, a sababa, ya wahi la zilima. Zilima, mpa yembura, kiti ti qira'ata sigi. Lemi ya woto, qira'ata siga me, hinnan wiligi budo. Aya re mure, toyin tallamen karam, la wela mana, wala mabna o pasa wa, mana o me pasa da. Isan nan dik wa makare, Qur'an la yere, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Shahida ka. Ti sanda karam wa arjulakum bin nasb, wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ti sanda karam wa arjulikum ila al-ka'bayn. Ti a ɲi ba fa ya han karama ya han manare, hin tabana me ti Nabiyama sallallahu alaihi wasallam karama woto. Nabiyama karama wa arjulakum, wa hande min karama wa arjulikum. Ti yi ba fa ya han manare. Aywa. Sanna gesi amana wa, na mi kati payembule. Mana wa payeye. Wa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sanda hi yele wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yele meti bay, ma'tufun ala mashu ar-ra's. Ma'tufun ala al-mash. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. I sanna ɲokkon, sari zuta, lay sare bay, ka nawame, ka seme woto. Ti bam ka den zikar. Ti sanne no, hiyel wa arjulikum wa ma'tufun ala faghsilu. I sanna gisime, wa shaykhul mufassirin, la ɲe moy mayel mete yel son musugo. Ya yel son musugo, ni ton dum kida, ti shaykhul mufassirin, ni ya Ibnu Jarir Tabari. A hawa ka aya kanga tara wel so on wel so wani a hadisi ni si, nto si qira'at ni si bana ɲela ɲe ya fa more. Aya qira'at more, aya hadis more, aya histoire more, aya islam do yela wusu ko fa more. Ibnu Jarir Tabari. Awa tarin, tarin, tarin wa watini a hadis ramba. Awa basi yini tarjiha ti arraji huwa almashu ala rijlain. Subhanallah. Likulli jawadin kabwa. Aywa. Donc, kitame, ti bi yele, saya ni gus, gus nges Nabiyama sallam, yawlum tuma, karse penke dami. Sampa wala, am ninga wa mbono ti jawra, ma soto ka wutu la beta ningi jawra ma ninga khufayni, nye saxa dami. La san ya woto simple woto, hin tamanin ti yi Nabiyama tuma, ya santa, penkira zigi, na karsa zigi, karsa penkira. Edi si sange si sandame, edi karabi sandame, e bamme za wusu ko fa. Hali wa yet ne ninga hiyere, ti karsa saxa dame fa ya siya soba. Ya siya ne da. Nye yeti ti karsa penkira. Lay ko jari ba siya wa. Lay dame ti karsa saxa dame. Na. Donc sanda gise kira hata tara nyoro. Zikanga wa ya. Bon, jawraba ni more mosala, wani yelle. Mona yelle meti jawraba, tin wane yure ni more. Jawraba ya susete, sana ya susete me ya boye, me ya parandela. Fami. Na wudo, na wudo. Aywa, susete mosa, ya bumbu ntare, ya atara gango, tungala ni gango, a binda, ayi jawraba ya, nan tamit tengera ya, wala koko, la, zugunga, ya wa bonda, man gango, ti bonda ti jawra. Ti a model sa, ya hamna, ngamana, ya hanan su karaga, ti a protège karaga fa jibi ti karaga bane. Ya wa susete ni ton tarba, mosa wa bale. La moy mo wiga meti bo susete ni simbe, mosa, tanda mikiti ne, rati sa ame, nana ti ya kila ti, susete him gubu karaga jibi, aya to ko ti san ni ngame bane ko karaga mbanga ti a sabanga biya pera, aha, donc, a san tar sifa kanse, aya wulu ya, fo pamu nyokka ko mu ya wulu na ni nga, a to sa azu, a to ni ka jawra ba place. La panye, panye la jawra ba hakika, jawra ba hakika nyeme bebe. To khufay me bebe. Bo khufay me ya, wala bonta ni more. Tar bogodo. Tar bogodo. Non, nyeme, sani nyeme, toy mana. Donc, sana gise, qira'at, exemple to yasa. Sana gise qira'at ramba, wunam yeleme, ale, wunam yeleme, anam zekiya, يسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Jumhur qara'u woto. La hamza wa qara'u حتى يطهرن. حتى يطهرن. Sisan na gisi, يطهرن ويطهرن, bayi mule wa. Amana bayi. يطهرن, jumhur qara'u da. Nye sa mi kiti, ti yele mi ti, abu na su ko pa abani si, ntar pekra, buda ya. Yele baya, a da pekra ɲimi ya base, ti wuna zarbe di ma fi, ma ramba, ti biyeni ba. Lasa mi kiti ɲo pama paxaya. Bi zaxin base, ko sida wa, para pena ga ni ken tari, zaxa ni ken tari. Hatta wa, mana, hatta wa yilga. Jumhura karamo. Hatta wa yilga masa, yilgara, zigi mo masa. Jumhura karam yattahar, yatuhurna wa. Zima sa yan sabala yilga mo. Baba so ko. Zima sa yan sabala bala aya, a yilga mo. Bala zimun da yitti, zimun ya samla. Apa yilga, yilga mo. Aha. Ti hinwan karam hatta yattaharna wa masa, nye wan welga yella. Ti hatta wa pekka menga, hatta wa su. Zima yan sa menga, nye ka sik de, hatta wa su. Aha, san so sa masa, aha, ti ke ntar le ba halal. Le kira yi soba, nkodo fenun kanga. Sanna gis me sa, tonon karam wa suratul Balada. Yelemeti bay. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Ton karam da woto. La banga ti kila to men be, ya wala Abu Amr al-Kisai, la Ibnu Amir Gamba, bam karam da ti boy. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة، فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة. Wasan wa wumne da karam de فك رقبة أو أطعم في يوم. Wasan kiyo sin ta ay no ay pa Qur'an ay. Sammi kiti ya ni minim la ko yero to. A, foren na rata keso. Bale ya to yin za kala ko ke ngi zini nga ya yelle. Sammi kiti ko mi la ko zasa. Ko mi ti sida ya kira han kalanti. Umma fare ga tiya bungu hon ta ko nabi am karam ko to. Kelin zase, foren na rata keso. Sampa kusi, a to yin kifla ko. La sammi kiti ko kami. A, fo kami wa, abana bilga fo nanda. Ti fo sampa sak masa wilgira, a, ko be nanda ga, pipi so ba ken zini. Aha, donc, kitame, qira'ata to so to wa. Wa dawra to ti to se qira'at me bi me wa. Ya handa yirti ne ba bange. Ti Qur'an patar model yenga karami. Patar model yenga karami. Tara model si na ta piga ya fa ya mana. Ti fusan i kinda ta lunga na bangame. Lun mos mosa pawa pindai. Mosa alhamdulillah. Fusan da tuwa ton gomda soba na bange. Kungus ka menga ko kayti ka na pama mi yelkanga. Ha? To yere me mos mosa menga zanda kukunka. Fusan da na bange. Fo to impa ne misi mi nyawo. Zanda kukunka mosa ti buil fo. La ya ko na yikin bawo mbange, la ko yaw na mbange ya ana la mbami. Ko na tes mo ita sa ya woto la barata Qur'an mo de to to de karambe bi ke ngi sahala ni tana wili ga. La Qur'an nya ga yene ti himba fu hum mi Qur'an wa fa fa Qur'an ay ay nyawa ya yel pale Qur'an pa pa mamenga kela ga na yene ti ay, mosa me nga ne ba mi na yere. Abu tema yela fa wa ke Qur'an mi ngan tema. Gese, ton ummi, iza waqa'atil waqi'a sura wa. Aya ton no ummi, ton da pam bi jaza'i da kaparamba. Aya le pisi way la way, ton fami le. Azim san mun na mi pisi way la way wa. La mosa ya, tema la me manti ya pisi way la yo ko biya yo yo. Inke se, kenga aya ni ko bi tawa e. Unzur. Tono mi waya. Sujudu tilawa waya, si se pila yen na tono mi ti be Qur'an. Mosa tala me passe, passe ti ta pila mi. Donc, bo sanda te wo da be, sanda te pa da. Wallahi, more la ko ndo. More, tafsir more me nga, me nga, kela ta ko. Min ɲoya zilum la. O hanka mi humminga bi bawum bang nanda. To fo yawdo nan ki budum buwa. O sande ngin buti fo kami a fana wa keso ko menga yele ni siya yele wana. Pinda me hal hal pinda me zinda woto. Mo da ko ti Imam Nawawi. Imam Nawawi walla gafa ti kala bisa wusugo miya la me zaka la me de bon ti al azkar. Al azkar ko wa ya huwa karam ta al fatiha zimu ya. Ayele mti al fatiha wa. Ner sumbu mo daga al fatiha suma. Mbang zisni si ya yoni yoni zisni si kenga duma. Fa jillim wala. Ti fura ba kenga zigi wa ma karam ti fa fa la wa kenga ka bizi nga ku kenga. Sama no to sanga tunda ya sida me yo. La ti sa Alhamdulillah, ɲena wuli ga Qur'an, alhamda, kingiri zingi mbe. Ayat Qur'an, alhamdulillah, zisi hiya pila nu mbe ɲa kengiri, ɲa shadda mbe be. Ayat zisi pila nu mbe Al-Fatiha ko, zisi kanga kenga dam. Ɲena mi, yamna mi ti Imam Nawawi, ɲa ya Shafi'i, madhhab ya Shafi'i. Ti Shafi'i ramba, bamba alhamda, bismillah na. Pawa ton Maliki o to ɲiti alhamdu, bismillah kana alhamda. Bamba ne ɲewa, bismillahir rahmanir rahim la pipi aya. Ran, an yero to sa, moy mazin da men so de. Bismillahir rahmanir rahim. Kenga ta. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim. Bahum soda pila na. Pata pila nu. Tibisi. Mara. Sanda handa timma na bahum te sabu la annahu sabu qalam. Ay, be de kan ma bare salaya. Sino more ya more. To ti gulsu wa kada ti pila na se. Ti kalama salaya ta pila nu. Laba handi ke na ko qiraat may ma yetti aw yam pabila. Imam Suyuti ya, a karam da riwayat Abu Amr, riwayat Duri an Abi Amr, a karam da len. Ya ni la a karam da. La Duri Abu Amr ya, Abu Amr tara kengere. Alhamdu ko moy ma ta ko kengere. Ayat de moy, Ar-Rahmanir Rahim, Malik. Ar-Rahmanir Rahim, Malik. Idgham kabir la mandaka. Imam Nawawi sona di kanga passé, ti ya pila nu. Ti bamba hampa, yan singesi di kanga, ti a kono sona pila na bamba more. A so ti mara tu gambe, a sana meta, ti ya kanam, bay bay. Mikiti ya hampa mi. Ɲi yen pila nuwa, sidame ya pila nu. Saya ni riwaya kangala karamda, ya pila nu. Donc, wanda fa gilli, a keti mbewa, alhakan keti beton menenye. Nina, asan, alhamdulillah, masa ya fami. Wala no meke ya maliki yawmiddin, na masa le fa maliki yawmiddin. Ati brati, saya ni maliki yawmiddin ya sa, to ni tanga. Ya sida. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, fa ya hamma na. Ya hampa mi bala yete, ti hin karam maliki fa sumaye. Ma hin karam maliki, ti fa sumaye. Ya hampa mi. Rada qira'a, qira'at rambawa. Ya hanna man ti su bange, ti qira'at misi, karam model nabiya mu karam Al-Qur'ana ti tabana me ti nabiya mu karam to. A model sa ta piga. Umda me. De piya fa gilli, ya hamma na de. Ti kira a piga me, kira a yembu fa tara riwaya ramba yigu hamma na de. Ti gilli, ya wa riwaya ramba pisi hamma na de, mbe. Randa ya kila ti fo tar ide kanga, ti fo sanda na zamsam banga mosa, ti fo bo moy man kolore, ti fo karam, ti ya, inshallah, wati na banga. Ay, sanna gese, gafa ni si hingulus, ti ton zaduma, gafa ye mba ye mbure hintigum kira atan ba, bisi piga fanji ni kabe. La, na mi kame, ti Seydina Usman wa ngulus, gafa ramba, nto ti ta timsa nur. Bal wakat kanga, imi sababa, nkiti ta gulsi me, wakati ya koy ga bana woni gom guso beni. Seydina Usman gulsa gafa ramba nur. Tibe yen ti a yobe, la hanta bana. Gulsa ga, kita me tibi Zaid bun Sabit na gulpa, gulsi gafa ramba nanta a yobe. Ni ba handere, nuskha ni nga, mushafu ni nga handa be, Hafsa ne ngewo. Bali yere beti Seydina Abubakar ne ngewa, abu gulsa, kita meti gulsa Qur'an an tigima ti yente bonde mushaf, ti be Seydina Abubakar ne nge, nge wa logai, ale be wa Umar ne nge, Umar loga, ta rabe Hafsa ne nge wa Seydina Usman ko same, nan dira, nkiti ti Zaid bun Sabit na gulu kuramba, ne ba tabu ba Zaid, ti ban gulsa Qur'an wa, zisa nan ta yobe. Ta zisa yobe fa gilli, a gulsa ye, mushaf ye mure pas Madina. Ngulsiye ti kengene Makka. Ngulsiye ti kengene Kufa. Yembure ti kengene Basra. Yembure ti kengene Dimashq, Sham. Yembure biya wana wotola nuwa. Madina, Makka, Kufa, Basra, Dimashq. Tens bamba ten bambara ya, Islam ba ten beda nu. A gulusa gafaramba, a kita mi gulusa Qur'ana model se, ti tolu ti kenge bamba fani. Ti gafa fa gilli, ton hi ti a yobe, gulsi yemure me mba nyenne nge, nge ya amirul mu'minina. Seydina Usman me xara, Gafa tore, Madina batara gafa tore. Ɲe gafa la fonda ti al imam. Sango yeti masaifa na be, masaifa ko konte al imam fa, ya Seydina Usman gafa o. Ti Seydina Usman, ɲe la Seydina Usman raza dan karande. A kuba rare me, ya ɲen da be a tawre, ti bu kuwa, kurba ken kuwa, halti azima menga, pam Qur'ana. Ti bonda ti Qur'an kan ti al imam. Ralla Madina ra tara, masaifa na bayi, di boto. Law, hinanda ti ko venu si kanga me yasa. Qur'ana o Qur'ana hingul ti nan ken ten sa nu ton yela. A bato la ti ken woto bale ti ya ba, ya la ken to ko ba ti bere karame. Gafa fa jilli, a tuma sahaba nan tu wili tengaramba Qur'ana karam ko. Lati yele miti boy, Qur'ana ko to indikini yam, ko to indikini zugu, ko to indikini yela ya wasai damba, ti fo kata lomore, ka to. A tarika a sora me nga pare, bale, Makka mi, Makka gafa waya. A tuma Abdullah ibn Sa'ib wa, ye ti kengin tu wili Makka ramba ti ya, wa bu kafa la woto. Lebin tum ti ken Kufa wa, Abu Abdurrahman Sulami wa, ti ɲe nange a karan sa man bebe wa. Aywa, Basra wa ya. Amir, Abdullah ibn Amir, sanda bonda ti boy, Amir ibn Qais. Abdullah ibn Amir, aw Amir ibn Qais, al-ma'ruf bi Abu Musa al-Ash'ari. Ya ɲe la tumu, ti kenge, Sham da ma ti kengin tu ba, Kufa, Basra da ma ti kengin tu bilgi, Basra da ma, be ga kanga ko. Lebin tum, Bay, Mughira ibn Shihab, Al-Mughira ibn Shihab, ɲeme ti kengen Sham damba, ɲe na tu wilge, be kafaram ko. Ti moy ma wilge. Bum ni si ngul si ti be ga ha kanse yobe a gilli. Ɲe la Qur'an ni nga ya qira'a piga, bamba tiga ma qira'a piga fa. La sam kan bamba, Musa ha kabe Qur'an kabe hinti ni qira'a na piga fa gilli. Tiya na bebe. Bale ɲogo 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 fo me, Qur'an ni nga han kabu fa gilli, ti bi ni nga yela sanda ka faka, ti ko ni nga kay. Sanda dik makale, Madina tamba ka fawa. Yelam bebe, ti kabe be Makka, Makka ga fawa. Makka, Makka Qur'an ni nga ti ke be wa. Yelam be Madina ga fawa ti kabe be. Wa koy, isi fami me ti koy, Suratul Tawba koy, jannatin tajri tahtaha al-anhar bebe. Ti woto be Madina ga fawa. Exemple quoi. Ti sanna ke ni Makka ga fawa, o ni ga be min tahtiha. Wala ti jannatin tajri tahtaha al-anhar min tahtiha, wala ti sitaba billah. La ya hukul ti be Madina Makka ga fawa. Lebi ɲa woto, sanna yi wa Kufa ramba. Kufa ramba, gafo wa, yelam ti zindi be, pa zindi masayi ramba ka bay. Isanna yi Kufa kafa wa, be ni bamba ngulsa, gafo ni nga nanti Kufa wa. Abudika Ibrahim ni nga wa Suratul Baqara suwa. A model le bul sugo, pawon Ibrahim kenden be Qur'ana wa. Ti may mo wirgi ti Qur'ana wa, a Ibrahim yili ma sisi nan ta pisi yogo la way. Ibrahim woto, a way Qur'ana ko way, nan ta sisi yobe, pisi yobe la way. La sisi pisi yobe la way wa. Sa, hingulsi, Ibrahim hingulsi nenga ninga, Suratul Baqara wa. Gafa ninga hingin Kufa. Ani Ibrahim sisi kella pa yemure. La ya hungwala ni Kufa ra baka pa wa. Ko yinga. Allahu a'lam. Rasmu sahaba. Sahaba san kusa tiya woto. Lebi ya woto, Mushafu Shami wa. Bale Ibrahima me nga bo yinga ti kurso to a, may may yamsa dum wala sim wala se, ma yini ti Allahu a'lam. Wa yamsa me yini wa, bale Ibrahima mi meti, Ibrahim karam da Ibrahim, wala hakko in karam da Ibrahim. Sanna karam wa, zuriya. Do to yela Ibrahim. La ya, ha? La hawa jammal. Na. Hisham. Naam, Hisham karanda Ibrahim zis pistala yibu be Alquran. La yele miti Ibrahim ya zis pisi wo la wa. Saya Ibrahim wo yinga ya. Zi Qur'ana Ibrahim fa gul se kadan gul sa woto. Zis ni sin karanda ti ya Ibrahim wo ajidi. Zi bamba be ya ta pistala yibu. Bo yinga ti inna wel bakara bale Ibrahim gulsi ti hawa lo ko ya takle bale ti ya mim ndik wa ya ya ndogole, rawaxu. Ya ya zahid woto. Pay, pay ya kar ɲana de. Ɲana kabe. Abri kala mi ma woto. Aha, wala alladhi, pindora ma min gurtu alladhi wa. Wa ga Warshi gafara ma gusi alladhi nengni ngo. Amma de ta ya tangala bikin do de raw gusu. La ya Ibrahim ni ngambe Suratul Baqara ye wala kan wutu. De biya Kufa gafa ye bare. Sanna gisi yasa Madina gafa, ha? Kufa ramba gafa o, Kufa ramba gafa o, ni Makka gafa o. O gul same ni bismillahir rahmanir rahim. Alhamdu singire, mana ti ya pipi aya. Bismillahir rahmanir rahim. La gafa na tense ta ba kella. Madina gafa wa yiwa. Ha? Basra wa, Dimashqa, baye hinningi ti bismillahir rahmanir rahim, pipi aya kabe. Fani nga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ningi pipi aya. Asahaba sa manu to. Ya bum hum ya tabane wa. Aywa. Bali mi meti baye, wal kufi ma'a harkin ya'uddu al basmala. Siwahuma ula alayhim uddala. Kufi nama, ni Basri maramba, bismillahir rahmanir rahim, pipi aya bam ningi. Lakin ken laba, ayo, bismillahir rahmanir rahim, aya. Ɲame kita meti qira'at ma me gado to. Wasa ya ne da karam Warshi ma Qalun, bismillahir rahmanir rahim, alhamdu singire wa, apa ya pipi aya, Nafi kila wa ayo. Apa pipi aya, la Qur'an singire, ya sura singire fajiri, fasala singa, nye fajiri sameti ya, kila woni bismillah. Wala budda minha, fi ibtida'ika surata. Sammi kite sura singire, ya kila to wane ba ta ba pipi aya. La hungum da aya la hita, aya pa aya ba mana ramane nge. La Hafsu rambaya, ba mi aya kila to wane. Sanna gis mazahib ramame wati wa on wela ma. Maliki rambaya dina da sam kusi, kusu ga singire, da singire Allahu Akbar kore, ne bismillahir rahmanir rahim. Ton kis ga kusu kanga, wala be ga bismillah. Kusu kanga ya kis ga makruh. Fo yibe wa Makka, Shafi'i la manenge, bete, ne sa kusi, Allahu Akbar, lebi sing, alhamdulillahi rabbil alamin, batalat salatuhu. Kusu ka sama, limaza? Abaha aya, ya aya ne gilli ko Fatiha ko. La ya faham be sahaba sa gulsi gafara ma ko. Donc, rati ti ya wanda fa, ya kesu ko te, ti qira'atu wa, ti bam venara, ti hingulsi, sikkin ko nabiyam qira'atu ya wuso, himmana ga me la ya piga wa, himpa piga, hinketin bebe, bebe ti gafara ma gomda fa gilli, ya bumu hunda sigi, ya sida, la, apa bumu humani. Ti boda qira'atu shadha. La ton nengen ka, fana mi kame ti ton pasa bumu menga, ba qira'atu shadha. Ton nengen bumu bebe, ti ne ba karamde, ti amenga ba, a valeur pata shadha menga. Bal shadha ya hada sikkin ko nabiyama, la ba debi nye salam ta kale tumbi. La nyawa ton ne ba sanda hata sanda karamde, nye ba bumu sikki menga. Wa tan fa na hangum, ti wiye la min ti sanna karama alhamdu, lan la tubere, ghayril maghdubi. Ghayril maghdubi. Gaye bay, pami ti to ti wusu ko mu kiba kanga ko. Ton mu kiba kanga wa ko. Ti wusan karama alhamdu yele, ma yele ghayril maghdubi. Afa karanga fa karami, pa jemsi. Bale mo ni nga wuli bamba, mo da wuli bala ghayril maghdubi. Bilba. Di masala nan gisi ghayril maghdubi, apa shadh menga, qira'atu shadh menga, ko di be bal karam maghdubi, la ka mana ye. Yampane yella. La yelti ghayril maghdubi, himbe alhamdu ko ti qira'a la ya shadha, pa mana ye, nyeme be me wo. Nyeme be me. Wa tanna yel ghayril maghdubi, bil dha'i. Ghayril maghdubi, nye ya qira'a ya shadha. Ya qira'a ya shadha, bale mana tumbiye. La maghdubi. Maghdubi ye ya bumu nda si. La nye salami kale tumbiye. La maghdubi do. Nye kata ba shadh menge. Donc, wo tati la ti koye, qira'at ramba, ya bumu, him sikkin ko nabiyama sallallahu alaihi wasallam, him manare, ya piga. Ti piga him manara, a tara ya han tigim yela tabo. Sifara ba tabo tigim qira'ani nga, nyebla bonda qira'a him manare. Pipi, ya qira'ani nga, sifani nga, karanguni nga hizem Larabu ramba zilimde, sannan karam, nan mi kati Larabu nga ko, sida yenta wotu. Bale minute Qur'ana wa yelam tiwe, inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan. Qur'ana ya Larabu ko. Donc, karangani nga nan karama, sa mi kiti sida ya Larabu ndu, nyawala pipi sifa, ni qira'a na yi soma, ya kilati, karanga yi, la dimni ni fasam. I musoba, a zemsi gafa ni ti ton yela. Baya gafa yimbure, karanga zemsi gafa kanse. Ngwa ko. A sanan karama suratul Al Imran ko, وبالزبر وبالكتاب المنير. I miti والزبر والكتاب المنير be Al Imran la. A sanan karama وبالزبر وبالكتاب المنير. Ye ya zemsi gafa ramba, inte tul ta kin shamu. Ti may ma wiligi, وفي مصحف الشامين بالباء. Ka wa ba mbi be وبالزبر. Donc, wili game ti وبالزبر wa be gafa ramba sanda. Sakadame. Ti sambi ki ko karama, ko mi kirani nga ko karama, la bam karam da mutu. Wala to ni yene, sanna wa wumne da han karambe, bay. ويل لكل همزة لمزة. لمزة. Ay, yo ko Qur'an ay, ma menga tara hakika na be pakara go toy. Patara hakika ye. Ya hamma na wa, ya ham karam همزة لمزة. Talimi yele, الذي جمع مالا وعدده. Yasa, جمع. Ay, جمع, جمع, جمع. يحسب أن ما، يحسب na gum da nyenna. Wala bi mo يحسب، يحسب me. Nye sakara يحسب أن ما. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. أدراك na gum da ya حطمة wa. Ha. التي تطلع على الأفئدة. Weti basara. إنها عليهم مؤصدة. مؤصدة، مؤصدة. Ayo. سواء مؤصدة أو موصدة. لا مؤصدة. لا. Ko za sa sida ni ziru. في عمد ممددة. في عمد. Yambane. Wanda fa ya hantaranti Qur'ana ti nabiya ma karama me. Arata me ti idi fahama la ya hante sidin kay. Sampare ya bangare to indi yuma. Tabo na se nu ma yidi woto to wala banga mukhasama. Wanda me wirgida, wanda me yere Al-Qur'an ko hay. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Qur'ana wona musika ni ko boto to e karam nanti marra fa jindi. Wallahi baye nsol ko moy makabi. Fa tabana me o miya la fa. Umna mi wala mo ko ba to sa to ente sa le bakaye bambara ma mi ma mi ta. Ti ba sa anta te to ente sa na ba usko ka ye ti bambara ma mi. Bamba mi, to ni yeta, ti ya sida han tabane. Abu mi ni dalil me. Abu mi ni dalil. La farun ka mi masa yeti, ba yeti masa. Aywa. La bu moy men nam pas be ni yasa. Ton qira'at ta, a to na ba ndare wa ka Warsh. Riwaya ni nga ton deng banka Warsh, ya Warsh. Bale mam tela me zin so yu pista la dakka, ha? To ti, enzi ba zanda wa ya ko ba, te sedi ya kange. Are, pista la zakka ya bam lenyo ya alhari. Hinzi tu yum pista la zakka, ko sanda wa kanda karanga, sampa Warsh kabe. La handa ti yele beni mosa, Warsh ni nga hande wa to ninka. Ni himbe, gafara mati wili ti karanga. Zise muso be nyo sa. Karata manare. Ti tonne ba sanda ti manare, alhamdulillah, wala manu yen moy ni simbe wa, sam pere, fam de benu. La sam ye ti ay, tonne, ton dare ala woto, ton panyara di, para ne da wa tim kon yele. Nyeme ko ba ni ko alha. Wala ton na mi, pinda ti bay, yata ti سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. Sayi la ale, bonda ɲawati imala kubra. La ton karam da Warsh ya wutu. Yel والضحى. Ya imala kubra wa. Warsh ya ta والضحى ni ayo. Warsh pa ya ta والضحى ni. طيب, ayata wana, ayata والضحى, ha. والضحى, ha ni he, pa yimlo. La, ne bani sin tallu wa ton nengen ka. Suwa ti bamme mana yoni yoni dom suno bil fu. Ton sumu yele والضحى. Ti no ne da yele والضحى. Ta gesi ya zana yele ti he ya he. Na yele na ngone ta basa. Te ni wadduhe. Alors que fasu ni wadduhe. Wadduha, ha. Ya fataha ni kasra suka, na sunu yeti bonda ti taqlid. Aha, yampane yilla. Donc, ki tameti, Warsi me ya sa, Warsi tak dame. Warsi kata di ya takare ya payra ya. Takare wa maduramba, maduramba fa ya woko, Warsi ninge. Sanna gise, tonne ba karam dala koy koy ga. Karam da ya Warsi, la takare kabe. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Fawo ta karam da Warsi la. Est-ce que Warsi karam da Warsi? لقد خلقنا الإنسان، صحيح. Woto ya sida. لفي أحسن تقويم koy koy ga. Est-ce que to a karam da la koy koy ga? Warsi takka da mo. Ko sam koy ga ka bale ko yi Warsi. Nguliga. Ko yi ya nyem ko. Ya kila ko takke ile mo Warsi. Sa yi ya koy ga في أحسن تقويم kale ya Warsi. Basa il فلهم أجر غير ممنون. Ya sida ne ba be karam ka koy ga ni. La ko Warsi. Ko si yi فلهم أجر غير ممنون. Soit ya Qaluna wajhu, ma ti ya Ibn Kathir, bale ya Warsi. Ti fo karama فلهم أجر غير ممنون. Fana yilla. Donc, ki tameti bay, fosan nda bungu nan bange, ko bange dam. Yunam sasa. ومن جسر أيسر، ومن جال نال، ومن هاب خاب. Ya koy si, ya kudum koy si lebe yeta. Zan ya hidim bale, tolam, tolam pera. Zan ya hidim ko, ko tolam pata la ko pa, pa ko kami de. Pa ngara pa ko. Zan zi yende pa gode, a to zi yende nga be go ba zi go. Pa nga be go ba zi go. Pasanda bangane, ya kile ko se suka, ni kini bangane. Bangane ko yikini ken de zumba la ya mo de diga ya ko ma. Ya dan mo la. Lalla san, ton gombe, hin gulsu kawa, hakikatan, toy ti mambu nda gulsu da karama, baye pa karami, sampa han nyoko bi bi bale. Bale san gombe to eta ko karami ka woto.